anda tiani me taapua ki orlunga kamnaatin taama taatittaarn taawa tusuunnitnimi saqqummersitsussangorlunga eqqarsaatigiakku qanortorna ateqarlunga taatan taaguutinga tuunnarnikua suli tusarnaartarpunga mitaalning assut tastaakkuning amerlinertiu tusarnaarnerusarpunga kisani elektronisk musik tusarnaartalernikuua maqaluni namminisernikuunga pisutialu kiiorlunga manu kiunaammassiatsiun pantserput mitaalpantserpuninnikuugam ammua maqaasiakku appittarner ta eqqarsarnikuugam qanertoran kisimillunga appissinnaalaga ta elektronisk musik DJ-ullungalunni appismaarsinnaarun kisim taatastaan pingoria antatian pingoriasarpu tassangaani Let me show you something. Wanga appismaartarpakka amerlinertigut dubstep am taakkua wa isumanni mitaalimo qaninnerm imatut elektronisk musikkiularp kisin headbangersinnaagam taamam taakkuanuannaasorissuut kisin soornami elektronisk musikkiluani massakkut siamasissorimmik sanasarpunga assiingitsunik EDM ambient tionarusullu allallu drum and bass so. Find Drejkup studio en ikke dog brænde mikrofon i CON endnu er god inden om der inder Pull up the bass. Pull up the bass. Qangalili siunertaravara taamatut tuaraqattartarnissa ta qoyanartumi antatian pingorammat taalufinni aamma pingorammat piviusungorpu soornamam nuannerpu ilaannikku qasunarpu kisia nuannernerpaagutas appisimaarlu saqqumissagaanni nipilersortartutut аллат ассагиниарпаллаарнаг наммина нутаалиорсиннаанерма таан det skal man være opmærksom på. Follow me. Uanga аллартеққарама so elektronisk musik iluani dubstep-bio ta ila kalaalnaan tamakku tusarsaavataangilla oqaannaraanimmaa taamut taa qanerma audience my audience uyartornissaa nalunarneru assut nunami allamiissimasuuma nalunginneqaarput taa so ma alleriussuarersimassualoor taanna kisim wa ersigisaqa kisani massakkut sortivallarnaarpa uanammin saqqummersikkuutak sanaannertarpa imut taakkua sana taakkua tusarnaarneqarnaarpa sanasin tassangilat taamatungit taa nammin nutaan sanasaqattaaginnerla oqarusuunnartarpunga tunniutiinnassanglit арла соqutigisaqaruit ааллутииннара tunniutiinnarник сауа тустаан мисигиникууса ам нипилерсернунтингаяавинникуугак уна намминерла таа эққарсаар имма саққуммерситсигум qanarma tatiunaqassuila nalugakkuam ta saqummersitia tигуллуарнеқарторуссу ас таама qoyaqaang tunniutiinnarsimanginnam nipilersornerun
찍고 쇼핑을 비쇼와랑 내 막가시를 뺏기 애써서 새꽃도람이 아유지를 뺏기 Friarima tarpunga nanortalimi perojartornikuuvuga massaknuumi navaqarpugut arnaatiqarpunga meaqarluta pingasunu kiunukappiaaq taamassakut arnaatinnartuoq panissaaliippuuyuulimi atorfeqarpunga kommunimi kultuurilerisitut tas ulluinnarni piffissaaruissua tassungatortarpa qangananuk aallartippisiu 2009 аллартиппо кисиа 2008 нинами паантиунникууву тассанилу эринаатиут тассами амерларерникууппут аалиангерпуу тааваниими яннуаарами саққуммерсатиссаллута Сессума амма уннабилуани soorunananuk aallartikkissi ангаявалу мисилерусуккаттану таамик таавалу амни пилерс нипилерсориаану таасаққуммерсиккусуккатсигу нунатсиниам сивисориуссум 70-иккорнисаник таана нипилерсориаа ингерланикуугами таамаам аллатуми силилаарусаллут кисиапписсанганерникооққа мерааллунга инусуттуарааллунгалу нипилерсорнеқ ааллутариваллаарникуунгилара тимерсорторуйуссуникуувунга аатсаа кингусиннерусуккут танмаркими атуарлунга паантеқарникуувунга тассана аатсаа алангерпун мисилерусаллунга эринарсортартутут эринарсорнеқ уаннут соқутигиваллаарникуунгилара кисианни сеқиниттақингорпаат иммиуллуут таккусиннаалерпара сунгивисартариақарлунга эринарсуллааққиссагума соорлу нануукким туллуарсиннаасуми кикку тамамеринарсорсиннааппут соорлу тимерсорникку сунгиусаасоқарлуни аама эринарсорникку тиларсуанаам таамаарпу сунгиусаасоқарникуувгут кристиалу эринарсунгиивиссиннааллуга эринарсортиппаага qaammat pingasut ирланеран таава иматут апписимаақаттаарнерит сумитамаани сунгиусаатиту аторторуссуникууарпут аам иммин киллилерсуина таана пиккунарникооққаа инуппассуутусарнаариартут аам таан ангилаанганерит анигорниарсералугу таана унаминарторуссунику тасса кикку тамаавиммик канутаасарпаа қаллунаатут ритме тиминни ритмеқартарпут таамааммат соорлу соқутииннтуни пилерсорниккут сутиу таматиут соорлу уяртуисиннааппут инуусуттуаққа инуусуттуллу агерларсмаффитсинни соорлу санаруйорсиннааппут ималуунни арлааник умаммиоқаруни аллассиннааваат қанерми мисигинерлутик мисигисарпассуит анниссуисиннаанери пингаарутеқарсуарпу таамаамаамуку массаккут workshopпи пингаарутеқарпут инуусуттуаққа инуусуттуллу соорлу сапилааруникку қану мисииссута анисиссиннаанерлу таамаам qunussanngilasi pingaaruteqarporsunaluuni annissinnaanissa
Andreas Sotte. Jeg er bassist i Nanook. Og når jeg ikke spiller bass i Nanook, så er jeg formidler her i Nordatlantisk Hus faktisk, hvor vi er i dag. Så jeg arbejder her. Jamen altså, at spille i Nanook, det er lidt som at få lov at tage på ferie med sine bedste venner, ikke? Og det er sådan, det er. Altså, vi hygger os mega meget, og det er jo sindssygt fedt at spille. Og jeg synes bare, at jeg nyder det bare virkelig meget stadigvæk, og det er fantastisk, at der stadigvæk er et godt publikum for os. Så det synes jeg egentlig er vildt sådan, imponerende. Jeg kan stadigvæk blive overrasket. Nu er der udsolgt i aften her. Jeg havde tænkt, det går simpelthen ikke igen. Men det gør det altså. Og det er jo det fede af at mærke publikums reaktion. Det er fedt at øve, men det er også rigtig fedt at spille og høre publikums reaktion, når det er, vi spiller. Så det er det, der gør det hele værd, ikke? Jeg var faktisk bassist med bandet, i hvert fald de fleste af dem, dengang de spillede for Nina Kreutzmann. Så det var i 2008, 9 stykker, jeg begyndte at spille med nogle af dem. Jeg tror, Martin var i 2008, og så de andre var i 2009. Og så flyttede jeg til Danmark, og så havde de jo i Buldum på bas de første par år. Og da Ipanzer gik ud i 2011, så kom jeg så med på bas. Jeg har egentlig spillet med dem siden 2009, men blev bassist i Nanook i 2011, sidste del af 2011. Altså, jeg har jo selv undervist en del i musik i Grønland, og man kan sige, at det, som jeg synes, at man skal huske, det er, at det er rigtig fedt at lytte til de kendte grønlandske bands, og der er nogle sindssygt gode bands. Men hvis man samtidig også lytter til noget af det, der er fra andre steder, og ligesom blander det lidt. Jeg synes, når man ser på de bands, der har klaret sig godt, så har det været bands, som har henvendt sig til det grønlandske publikum, men som også har interesseret sig for, hvad der er sket ude i verden, og fulgt nogle af de strømninger, der var ude i verden. Og det tænker jeg, det er sådan en rigtig god blanding. Så. Og så huske at også presse sig selv lidt. Fordi man kan sige, at i Grønland er det nemt at være den bedste til et eller andet, ikke? Fordi nogle gange så bor man steder, hvor der ikke er ret mange mennesker. Men husk at presse sig selv, og det tænker jeg, det gør man også, hvis man lytter lidt ud af Grønland til nogle andre kunstnere, så får man måske mere inspiration til at huske, at det ikke er nok at være den bedste guitarist i en eller anden mindre by, men ligesom at presse sig selv. Og det synes jeg også, man ser. Der er jo for eksempel rigtig mange super gode heavy-musikere i Nordgrønland, i Urbandavik-området. Og det er jo folk, som har lyttet ud af Grønland, ikke? Og som har siddet, selvom de har siddet et lille sted, så har de blevet sindssygt dygtige. Så det kan man virkelig se, at man kan bruge internettet i dag. Ja Martin Sinkimäe saarpunga Nanookim trummertuunga simu tumerparpartuunga tassukiorpassu paantimaamilaanikуулlu Qanga trummertalerpit angayo taaman siitiisinikuuoq taa tusarnaaleerluut trummi tassin qanapineq torrailaarlungit taava asulisoorli immaannerriviatorluut assakka niukkaltu aalatit taa eqqarsaaf naama atuarnin taa qassiklassiusimalerpa taa musik toqqarsinnaanerlu taam tassin taa iserpuasiullersaam klaas musiklokaalimut taa trummi atorneringit ilinniartitsuapeeva taakin ingisinnaunga taa gitaren bare imod taa Smoke on the Water riff allartippa taa tas alla qanoq tiammeqataalerpu tassin taa asuli imma qanoq minuttiu ataatimarmissaan tiamilaar tikkuarpaa illit tas maluisinnaar tas trummertartungussut pikkuappasingaavit taa tas taannat motivationit atorlungu tas ingerlisinnarpaa taa apersorteerlua 1994 taa trummisiullit namin pisaavak taa tassingaan tas aallartippu trummernaa taa tas ukiu ingerlap tas ukiu trausinnerlu tas massuk trummertaarniku aliikkuta
нипилерсорлуни ангалассагаанни суут эққумаффигинеқассаппат намин ангаласаратасормассак буссеқарпуут намини ингерлассусаатитаат тас пингаарнерпаа уа қасуерсаарнеқ ила уа тунуаниккам труммертарлуу таликкат ниуккалтаарми атортаакки тас пингаартиттарпаат қасуерсаарниссаама кисасоорнаам фокусеэқарфиалуам концерт сисоор пиаарсарн киссассарнаам тамаккуга соор аллаан ассерсуутиинарпа синаараам соор тимерсортартуку арсартуимула ассимаарсарту соор киссассеқартарпуила тас ассииннарпаат тастаамат тими аалат туссаагакку труммертартуннатсини игаппаллаангиннами таава нериппуам инспирасион таама аллуасоорлтакуаан труммертартуа тас ингерлаан оқарфиисартарпак аторрак амингаатаав тас труммертарту тас қалоқкааммассаат ингерласиттарпаа тас таават соо ида амерланери гитаартарпу пассертарлутиллуа кисауктар труммертартут нериппуасиунissum тас амерланерусиннаас соама уа мерааллун тимерсэрториугама аатаа аперсертилерама нипилерсерталилаарникуунга паттатталерлу таа ма 15-16 укиоқарлунга гитаарталерпу эринниорнер тааннартаа ассунуаннаривара кисиаам соорунами тусарнаартитсинер нуаннарисоруссуусарпа ингампаантиугаангатта аам фриарилумарлуиннаагаангат аамнуаннертара мисигисассарпассуугами таавал мисигиниккуусар амерлареералуарлутик нуаннертуаанертарпу я ангаланер саккортусиннаасараруарлуни кисиа нуаннерсу амерланериппут я Jeg hedder Mads, og jeg spiller klaver, keyboards, percussion i Nanook. Jeg er 37 og bor i Danmark. Jeg er født i Nuuk oprindeligt. Jeg begyndte at spille musik, da jeg var ganske lille faktisk. Jeg har været omkring, jeg skal skyde på en 5-6 år, da jeg begyndte at interessere mig sådan for musik for alvor. Jeg kan huske, at min storebror på det tidspunkt også var begyndt at spille, og jeg synes, det kunne noget. Det der med at spille, det vækkede noget specielt i mig, når jeg spillede musik. Så allerede sådan ret tidligt i mit liv, der begyndte jeg sådan ligesom at gå den retning og gerne ville lære at spille instrumenter. Så det startede faktisk med, at jeg lærte, jeg var autodidakt og lærte mig selv at spille klaver. Og jeg havde også min stedfar var også jazzpianist, og jeg kan huske, det så jeg også meget op til mange af de ting der, han kunne, og det kunne også noget helt særligt, synes jeg. Og så har jeg egentlig været rigtig mange steder omkring i mit liv i forhold til musik. Der er ligesom taget fart derfra, og så alt, hvad jeg sådan egentlig har gjort i mit liv, har på en eller anden måde haft relation til musik. Så op igennem sådan teenageårene, der spillede jeg også rigtig meget musik, og i forskellige bands. Jeg gik også på en efterskole, hvor jeg spillede enormt meget musik. Så der har jeg faktisk også som teenager, der var jeg trommeslager. Det var jeg i en årrække i forskellige bands, hvor jeg trommeslager. Og så har jeg været på noget, der hedder Vi Rytmisk Højskole, hjemme i Danmark, som er sådan et sted, hvor der er nogle konservatorieuddannede musiklærer og sådan noget. Og der kan man komme, hvis man sådan har drømme om, at man gerne vil noget med musik. Man kan komme lige meget, hvad for et niveau man har, men det er sådan, der samles folk, som gerne vil noget med musikken. Og der havde jeg faktisk et halvt års tid, hvor der valgte jeg guitarlinjen. Så jeg har altid sådan afsøgt forskellige ting inden for musikkens verden, så der på det tidspunkt, der synes jeg, at det der med at lære at spille guitar var en ting, jeg gerne ville vedligeholde, eller prøve at blive bedre til. Ikke? Men klaver er noget, jeg sådan altid har haft med mig. Det er noget, jeg sådan lige meget, hvad jeg ellers har lavet, så har jeg altid spillet klaver også. Det har altid været et hovedinstrument at spille klaver, men har lavet rigtig mange andre ting også. Ikke?
Men jeg synes, man skal gøre det, der føles rigtigt for en. Altså, jeg synes, man skal passe på med at jagte en eller anden ideal om, hvordan man skal blive, eller hvad det nu skal blive til. Man skal gøre det, der føles rigtigt, og noget, der gør en glad. Altså, så det kan være fint nok at sætte ambitiøse mål for sig selv, men det skal ikke være for målenes skyld, man gør tingene. Det skal ikke være det, der begynder at overskygge, at det er det, man gør. Og det er fint nok, hvis man har en drøm om, at det kunne være fedt at blive berømt og blive en stjerne af folk, der kender en og sådan noget. Men jeg tror egentlig ikke, at det er i sidste ende af det, der sådan, det vil det i hvert fald ikke være for mig, det der gør forskellen. Man kan sige, at jeg har altid gjort de ting, jeg har gjort med musik, fordi det er noget, der gør noget særligt for mig og inde i mig. Og det jeg kan gøre med andre mennesker igennem musikken, både med drengene, jeg spiller sammen med, men også den interaktion, der er med publikum, når man spiller live. Så det der med at være i det der rum, det kan noget særligt, synes jeg. Ja, så det er det, jeg sådan, ligesom vil anbefale unge upcoming. Det er ligesom at gøre det, fordi man synes, det er rigtigt, og det er noget, der gør en glad, ikke? Ja. Og så må man også bare sige, at det kræver også bare nogle kilometer i benene. Det bliver man simpelthen nødt til at erkende, hvis man gerne vil noget med musik, altså det kræver også et hårdt arbejde. Og sådan er det med alting, lige meget hvad man gerne vil opnå her i livet, ikke? Så er der hårdt arbejde forbundet med det. Hvad kan Grønland gøre bedre i forhold til musikindustrien? Imma periarfissiiner nutaanun kisiaam angalaneritungaatigun assut unammillarnartar nipelersortartuullinnunatsinni soonam fontini qinnutaqarsinnaasarpu kisiaam killeqangaatiartarami neriussinnaavunga nipelersortungaatigu tassam nipelersornsilarsuanaam аммаасисоқарумаарто таперсерсуинер нунатсиннингаани аннертунерилерсиннаасо соорл филми тунгаатигу массак ингерллаллуарторуйссуу тапифигититтарами ассорсуа таусоорунам сиуариарторпсуккасуум исумаамалиллуу аамни пилерсерн тунгаатигу таамаалисиннаагало наалаккерсуисут таавалу аллаллу иммаапимооруннерусиннааваа культоруиккут нунарпоқималлуу иматусиаммартеринерит пингааватеқарсуарсавалиммиормиут таавалу исланнимииттут ангуникууаатаанна аали соорлу оқааси аторлу эрнарсуортар симаппут сулилу тааматут нунарсуарми таамату эрнарсорлутит ангалааққаттаарпут икиккалуақисут инуяақатигитаакку таамамаам кераалиусуут сапингилагут тааматуам сиаммартернерит таамамаам пингааватеқарпо нунарпоқималаарнissaa тусарнаартитсинаа аллану соорлумаан танмаккимиппугут тааллагут налунақарпут аамналуақану исумақартут кисианни пилерсуу таана тусарнаарнеруллу иммаа аллертарпут таамаам кераалис эрнарсортарпугут уумаммиориаккуаам таана кераалис эрнарсор наанериуппунга тасса сулисивисууми ингерларсуумаартугут нуаннерторуссуни пилерсортартууллуни аама мисигисарпассуит ангаланерит нунарпу тамаа кааллаарникуарпут массаккуама ассингитсорпассуарнунани аллани нипилерсоқаттаартуссаасаллута пиккунарторуссуун нериуппунгаама алла мисигиумаара